Pini Matijong niphai thomkep arni Diphu Manja kacheleng atovar mile sirkep along kedo Ita Bheta along Karbi Anglong District Police atum chepatirpi ponsi District Drugs Disposal Committee atoi ateng pen kenep ponlongtang kuti ingkoi ra throksi ra lakh phokep ra pho ra suri krethrok ra pharo pho ador araki amar me kekai pon. Narcotic Drugs Psychotropic Substance mate NDPS Act 1985 aron ateng pen pini Matijong niphai thomkep arni Karbi Anglong District Police atum pen patirpi ponsi Diphu Manja kacheleng atovar mile sirkep along kedo Ita Bheta along kedamtang arni aron re pen raki amar kejor lapen kepon kanghu atum aphan kenep pon ahut kelong pon araki amar kedo-an me kai ponlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan neli pen kardom pajirlo. Pini nelitum dak Diphu Manja kacheleng atovar mile sirkep mate 9 miles along dak Buddhist temple arai dak Ita Bhata along dak non Karbi Anglong District Police atum pen dak drugs mate drugs me kekai alangtum kenep ponlong a drugs do-an alangtum dak me kekai lasonsi pini laso ajai me kedeng ponlong, labangso ajai me kedeng ponlong ke NDPS Act 1985 aron ateng mate narcotic drugs psychotropic substance laso aron ateng mate alangtum pini dak me kai ponlo. District Drugs Disposal Committee atoi ateng pen kenep ponlongtang heroin drugs lin krehini ra tokbor pharo pho ra phokep mate 12.550 kg, ganja lin pharo isi ra throknerkep ra sirkep mate 189 kg, morphine lin ni ra tokbor nerkep mate 2.8 kg lapen drugs tablet homsuri hini ra throksirkep ra nerkep an me kai ponlo. Labangso asai kepechun ponlong lake Karbi Anglong angkang along kedo police station achokomar atum kaike apor kachirok tok pen kedo ajoksi ke-ongdung araki amar nep ponlong pen pini arni me kai ponlonglo. Bangso along jasemet Bokajan PS, Dillai PS, Bokolia PS, Manja PS atum kenep ponlong araki amar lo pusi Karbi Anglong SP pen pachini pon. Karbi আংলং জিলাত 2023 চনত দুবাৰ ড্ৰাগ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যনছ কৰিছোঁ, আপোনালোকে গম পায় ইতিমধ্যে। আজি আমি প্ৰায় 64টা কেছৰ সৰ্বমুঠ প্ৰায় 27 কোটি 55 লাখ 16,500 টকা মূল্যৰ আমি ড্ৰাগছ আজি ডিষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ। ইয়াৰ ভিতৰতে আমাৰ 12 কিলো 550 গ্ৰাম আছে হেৰইন, 189.35 কেজিজ আছে গাঞ্জা, মৰফিন আছে 2 কেজি 800 গ্ৰাম আৰু টেবলেট আছে 2098টা। চ' সৰ্বমুঠ ভেলু আমাৰ গোটেইখিনি বস্তু CIDয়ে যিটো আমাৰ মূল্যায়ন কৰে, 27 কোটি 55 লাখ 16,500 টকা। আৰু এই গোটেই বছৰত এতিয়ালৈকে আমি এই আজিৰটো আমি হিচাপ ধৰিলে প্ৰায় 237টা কেছৰ সৰ্বমুঠ 169 কোটি 68 লাখ 54,442 ৰুপিজ এইটো ভেলুৰ আমি ড্ৰাগ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যনছ আজি আমি কৰিম এই বছৰত। আৰু আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আমি অনাগত সময়ত যিমান আমাৰ ডিটেকশ্যনছ হৈছে সেইবিলাক আমি আকৌ তেনেকে প্ৰত্যেক তিনিমাহে তিনিমাহে আমি কৰি যাম। News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.